kwezulu, bendiphezu komzulu. Sefonini, uxoxile pha kumnqo. Yeah? Uthwaxile wena? Proof ufonini. Hayi proof. Proof yethu. Hamba. Ndifuna uyiva ngokwam, ndifuna uyiva ngokwam. Yabo kuseyintoni mamelisa zona ngofethu? Bukelisa abantu abalarhayo. Phofu ndimamelisa abantu abalarhayo. Ya, abantu aba infoni yakho yini? Abantu abade bafana nawe. Ya, ndonga hayi fethu prank malina ndonga. Ya, yena. Niggas emhlabeni sezadlula ekasi ndayazi yazikhethi. Uyandithanda? Nentombi, uyazi le ngoma itheni? She said, do you love me? I tell her only party. Only love my dad and my mom. I'm sorry. Yho, mantombazana kodwa. Izengxolweni wana phezulu sizanto. Niggas emhlabeni sezadlula ekasi ndayazi yazikhethi bani xa sifuna imali sibamba kwasani zikubeke phantsi zikusetshe itasi ngiphume. Sehila fethu. Hamba manje nqa. Awathathile umasipala fethu. Ndikhumbuze enye into. Kaloku ifoni yam icime nocima and out of data. Ah ah fethu, esikhom uthathile umbani efonini yam. Ekuseyithunuka. Wena utheni urhuda? Ekuseyageza kokwena sokola nimunca orange nilale. Hayi bo. Qomba mama kutyiwe kakhulu xa ebhedini you are left and right. Indlela ombi ngayo xa phambi kwabantu isithunzi sakho sakubaleka. Utheni xa kugeza yena ujita nilarha kodwa xa kugeza Sothini ugeza into ezibandayo? Zeziphi ezeshushu? Zizalaa mtshito. Ekusefoni ndifika imedi phaa kokwenu. Khazini esaweni. Ndiyazibona ziyatabalaza fondini. Ah ah abantwana bo abantwana. Uyeqinisekile. Hayi sibafihla fondini. Abantwana babone izolo nayizolo elinye. Anadlala fethu mana abantwana bazotyoza endlini babo. Yo indlela enditswema ngayo zawuye fethu. Yo. Lokhu uzibawela kwangokwakho wena. Hayi bantu babone nini ke wena? Kanti uzifaka. Isele nto uyifunayo uzayifumana fethu and kunyela uthuli uyazazi. Hayi ayindinguye kaloku mna. Ayizo type zam abantwana. Nayi type phofu. Ayiba itype yam. Itype yam ngunyorho. Ayeke yeke. Hayi cinga izoleqwa le ayeke. Usehila yinto itype yakho wena. Type yam laa mntana wokwenu uba mna laa mntana lo umhlophe pha lo unendutsu ethe qhutsu buni bawela laa mntana boy ngasala lapha. Wo boy. Yazoqala kwam ukuhlangana naye. She was my everything. Bengafuni nova kwanto ngaye. Up until was less. Sewuzethu kona Hleba. Hayi jonga utheni Hleba? Aseba ngumama bona. Seka ube lona ithini ithini ngomama. Ya le ntwana le le. Sewuzethu ngasamshayi hey use. Akwathini awuyenza. Yo kwathini yo babungakhange undibambe kwathini yasasile nekroba. Yakubambani iqabani. Kwathini? Yo. Ithi bani lona? Enguhila ke ngoku. Sela mjito fethu sise. Sibetha ngempama umjito. Tyapha fethu. Usanibamba fethu. Baba hey. It's a new day. Yiyo le, yiyo le. Se, kuba le. Se. Wait. Wait. Move paka. Sewuzethu lokhabaphi ngo? Utheni ngo? Se aleqa foni. Ikuse awuleqa ezantwana nto ngubani? T-boy. Yangqele ezantwana ngiqhoba ngempama lana ekuseni yini yenzani? Azikhaba zoyi-2. Ziqhwabe zoyi-2 foni zikuleqela nto. Wow, zizwa kanye fe yazi aqhela zona zambulitsha zalayithi eziya. Funa usibonisa cofa zinye namhlanje. Uzazicofa kodwa uyazibaleka. Ikusefondini. Asiqonde kuze ezanwana man. Asiqonde kuze ezanwana man. Asiqonde kuze fonini, masiye fonini sisibonisa zalayithi besingobana zalayithi. Sebafethu. Kaxoli masikafumala nwana leya. Yes. Thangethele nguhila mna bafethu. Siyagcumisa ezanwana man. Kusemasifake. Asikwazi uhlaba umuntu enwana. Imincile tani. Ubona into endiqabulayo? Kodwa sibamba la nwana. Nwana. Esebenzani yakho jo. Iyoyikile kum, iyoyikile. Sambeni, sambeni, sambeni. Sibamba. Sibambe manje.